Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minas syaitonir rajim. Wa minhum may yaqul rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibu-ibu ikhwatu iman, jamaah taklim Masjid An-Nur yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Tema pengajian kita pada hari ini pura-pura bahagia. Nah, bahagia teh pakai pura-pura. Hari bahagia mah kudu bahagia hakiki. Untuk pakai pura-pura. Semua yang pakai pura-pura tidak baik. Pura-pura bager ente, pura-pura. Dan pura-pura ini pasti penyakit orang munafik. Leres ente? Dan orang munafik itu adalah makhluk yang paling rendah, yang paling buruk. Sehingga Allah berfirman dalam ayat 146, kalau tidak salah betul, ayat sekitulah, Korean aja ngira. Surat An-Nisa. Di sana Allah menyatakan innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Jadi orang munafik itu sungguh tempatnya di akhirat di pang dasar-dasarna. Yang paling kerakna teh neraka nu panghandap-handapna untuk menyimpan orang yang hidupnya suka pura-pura. Semua naona pura-pura alim padahal kucing garong, pura-pura soleh padahal salah. Tah itu. Nah, ibu yang dirahmati Allah, oleh karenanya marilah kita hidup apa adanya. Dan mencapai bahagia tidak boleh berpura-pura. Islam punya konsep, Islam punya tuntunan melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita diajarkan bagaimana cara untuk menggapai bahagia yang hakiki. Ibu sadaya hoyong bahagia. Dan kalau kita bicara masalah bahagia, orang-orang kebanyakan selalu mengukur dari sisi keduniaan.
Semohon. Semohon negara gancang. Lihat orang sekarang, upami ngukur jalmi teh bagja pasti ukuranna dunia. Tingali si eta meni bagja. Mana ukuranana? Rumahnya gedung bertingkat, mobilnya sedan mengkilat, depositonya berlipat-lipat, tanahna diunggal tempat, istrina cantik memikat, jumlahna aya 4. Ini ukuran umum. Pasti orang awam mengukur bahagia itu selalu dari sisi keduniaan. Allahu Akbar. Apakah salah? Disebut salah tidak terlalu sah. Disebut benar tidak terlalu benar. Betul, kita perlu rumah yang baik, betul. Tapi kalau mencontoh kepada Rasul, entong halus teuing, jangan pakai teuing, sagalana make teuing mah teu sae. Leres teu? Bager teuing, sae teu? Teu. Kalau kata lagu dangdut mah yang sedang-sedang saja. Lagu saha eta teh? Kantos nguping abdi mah. Nah gitu, halus bu. Jadi perak tuh yang sedang-sedang. Makanya ibu jangan ngimpi hayang boga salafi kasep, ngukur diri. Ngukur diri heula, ngaca heula. Kalau kita penampilan body dan wajah cuma genep nilainya, neangan salaki paling luhur 7, entong hayang neangan salaki nu 8, nanti jadi bumerang. Ibu nilainya genep, salaki 8, ngagomplang apa itu? Bahasa Sundana naon? Ngajomplang. Kajian ibu make kongkorong segede beduk, tetap saja orang di luar mah eta baby sister. Pan ada begitu, pamajikan goreng salaki kasep tetap disebut pembantu. Dan tidak kufu namanya, tidak ngimbang. Segala lagi kudu kufu, kudu ngimbang. Semohon. Nah, hadirin wal hadirat, mari kita lihat di dalam satu hadis dari orang tingali An Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Nah ini salah seorang sahabat ini. Dari Sa'ad ibnu Abi Waqqas, Rasulullah bersabda, arba'un min sa'adatil mar'i. Arba'un min sa'adatil mar'i. Ada 4 perkara yang dapat menghantarmu ke gerbang kebahagiaan dunia akhirat. Jadi bahagia dina ieu hadis teh bahagia dunia akhirat. Tidak cuma bahagia di dunia, tapi bahagia juga di akhirat. Hoyong nu kieu? Makana ieu pentingna ngaji teh, kita dapat informasi untuk bagja itu ada ilmunya, ada tuntunannya. Arba'un min sa'adatil mar'i. Ada 4 perkara yang dapat menghantarkanmu ke pintu gerbang kebahagiaan. Allahu Akbar. Dan jaminannya adalah insya Allah bahagia dunia akhirat. Apa
Apa yang pertama yang membuat kita akan bahagia dunia akhirat? Nabi katakan, yang pertama adalah al-mar'atus sholihah. Miliki istri yang solehah. Mafhum mukhalafahnya, paham kebalikannya, ibu bisa bahagia ketika ibu ditakdirkan punya suami yang soleh. Oh, ibu kalau punya suami soleh, regret gerak. Ibu sudah soleha belum? Insya Allah naon. Insya Allah naon. Mendingan nyebut nanya. Insya Allah. Kayak orang ukur ke. Orang ukur aya ilmuna. Doakan suami ibu supaya menjadi suami yang soleh, supaya ibu regret. Kalau suami ibu soleh, dinas dimanapun, mencari nafkah kemanapun, kapanpun, regret dah soleh. Dan soleh mah tidak ada istilah sulingkah sulingkuh, tidak ada. Karena dia paham agama. Punten, yang sudah paham agama mah lalu dia terapkan dalam kehidupan, berhati-hati. Walaupun punten, maaf ya, salah satu fitnah terbesar bagi seorang lelaki muslim kini dan nanti di akhir zaman, fitnah atau ujian bagi lelaki nyaeta awewe. Dan Nabi sudah menegaskan, jadi ujian yang paling berat ke lelaki mah awewe. Tidak sedikit pejabat yang menyimpang karena awewe. Tidak sedikit raja yang jatuh karena awe. Eta si awe. Subhanallah. Termasuk ke ajengan, termasuk ke kiai, termasuk ke ustaz. Perempuan itu dahsyat. Karaos ku abdi. Dak kuring udar-idar tablet kemana-mana anger. Ujian nama lamun ningali nu herang lieur. Maksud lieur teh geus mulai kagoda. Itu fitrah. Juyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Telah ditanamkan kecenderungan pada diri manusia, terutama lelaki. Nomor satu, minan nisa, perempuan. Bu, Nabi Adam alaihissalam yang begitu taat kepada Allah, ketika Allah menciptakan Siti Hawa, ngagoler ku awewe. Nabi Adam, Nabi ku awewe mengagoler. Siapapun lelaki mah ku awewe ngagoler. Allah Allah. Semua. Kalau dalam kehidupan tidak ada lawan jenis, sok ayeuna di alam dunia tidak ada wanita, arek naon dandan lelaki, arek naon beunghan lelaki, sagalana ge ngaberi awewe. Nomor satu awewe. Yo, maaf,
Kadang-kadang dari pengalaman saya sebagai seorang mubalik dari tahun 87 kuring tabligh teh eta teh aya wae pura-pura balik pura-pura aya masalah, pura-pura konsultasi agama dan keluarga. Saya katakan kalau mau datang ke rumah tidak boleh lebih dari asar. Pokoknya maghrib kan itu tamu awewe di stop. Jurikna lebih Darat syarat kedua harus bawa muhrim atau teman minimal satu. Jeung eta babaturan entong ini kudu cicing di dinya duaan. Tidak boleh konsultasi berdua dengan alasan tidak boleh terdengar dengan teman. Tungtungna duaan bahaya. Setan memprovokasi. Bahan itu kalau sudah datang maaf yo teu saeutik jahe itu janda heran. Ustadz, saya sudah 2 tahun ditinggal suami. Geus kaamel ya, geus kaamel. Anak saya yang paling besar baru kelas 2 SD, yang nomor 2 baru 3 tahun. Suami saya meninggalkan pom bensin sekian, percetakan sekian. Pandoakeun supados abdi gaduh pengganti imam terbaik dunia akhirat. Eta unggal pendak nyarios kitu jero hate eta teh aing. Aing eta teh aing. Jero hate abdi mah. Itu ujian fitnah. Semohon. Oleh karenanya ibu jangan sampai menjadi kendaraan setan. Karena perempuan itu mudah lamun bahasa Sunda nama ditumpahkan kucuri. Inna syaitona yajri mina bani Adam majrad dam. Setan teh aya di awak urang mengikuti sirkulasi darah. Begitu dekatnya setan bangsa jin yang disebut korin. Korin itu jin kafir yang Allah ciptakan menyatu di tubuh kita, yang menyertai, yang menyetir eta teh korin namina. Lamun aya jalmi maut eta si jin kafir nate ngagoda di atas kepala ibu. Ini harus tahu nih. Kalau ada yang sekarat eta si setan nu urang sejak lahir keluar tina awak urang muter di atas kepala untuk apa? Wala tajidu aksarahum syakirin, buat orang ini tidak bertauhid ketika wafatnya. Makanya cek Nabi lakinu mautakum la ilaha illallah. Ajarkan, ingatkan, tuntun saudaramu yang sudah dekat tanda-tanda kematiannya kalimat tauhid di telinga kanannya dengan lembut dan frekuensi yang teratur. Jangan tergesa-gesa. Suami ibu sekarat, ku ibu dibimbing kalimat tauhid, tapi jangan pakai emosi. Karena salah satu kelemahan perempuan tidak pandai memanage emosi. Suami sekarat, hayu dibimbing ku ibu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cek salaki gandeng. Aing keripu, ya keripu. Ada yang sakaratul maut maripu. Itu sakara yaskuru sakron, mabok. Jadi rasa mabok itu ada di waktu sakarat. Mual, pusing, lieur, makanya tenangkan. Kenapa ditalkinkan?
agar setan yang muter di atas kepala tidak berdaya memalingkan ketauhidan yang bersangkutan. Dan ini tidak semua orang tahu, dan tidak semua orang saya beritahu. Ini rahasia. Rahasia. Dan saya berkata begitu sering gitu tuh. La ilaha illallah. Tuh gitu ngabimbingna. Boleh sambil nangis, tapi tidak rubah kalimatna. Man qala akhiri kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhalal jannata bisalam. Siapa orang yang mengakhiri hidupnya minimal merekam kalimat tauhid, maksimal bisa bertutur kalimat tauhid, insyaallah selamat di akhirat. Semua itu istri solehah gitu. Lanjut. Nah. Terkait dengan wanita solehah, maka kalau ibu tadi sudah ada yang menjawab insya Allah, waktu saya tanya ibu sudah solehah, insya Allah barijang titik ya tadi. Nah, ibu kalau ingin menjadi istri soleha yang membuat suami ibu bahagia dunia akhirat, harus memiliki minimal 4 ciri. 1, ija najorta ilaiha sarratka. Kalau dipandang suami selalu menyenangkan. So ibu, lamun ibu dekat salaki senyum teu. Sing jujur we. Nu kumaha istri yang selalu menyenangkan ketika dipandang suami, ketika berinteraksi dengan suami, istri yang punya 5 kecantikan. 1, cantik wajah walaupun relatif, pinter dandan. Ibu kudu dandan, tapi sesuaikan dengan umur. Jangan umur 70 tahun bikin alis Krisdayanti, bulu mata Syahrini, pipi ditampiling ku pipa, laina halus yang sieunan gitu. Cek salaki ya topeng monyet timah. Wajar natural. Wajar dan tong babeakan dan hadapan salaki itu. Yang wajar, yang penting bersih, harum, seger. Gitu ibu. Eta istri solehah teh kudu pinter dandan. Jangan salaki balik di kantor masih kena teu pararugu. Bau hasut. Buku kemana-mana. Aya begitu? Dandan. Harus tahu suami ada di rumah jam berapa. 1 jam sebelumnya sulap diri ibu, gancang mandi, sisir buku katukan. Jangan pernah nyisir ke hareup. Lamun ibu nyisir buku ka hareup, salaki lupa. Yesus ngesot di mana? Sisir buku, apalagi setelah keramas, itu seksi itu. Perempuan itu kalau nyisir sudah keramas ada basah-basahnya, seksi. Terpercaya. Kuring teh lalaki. Dan lalaki mah kalau sudah lihat perempuan rambutnya disisir, nuansa basahnya itu 90%,
memancing syahwat. Tak gitu. Tapi tong unggal kue kikituan. Bisi hapus angin. Isir. Lalu cantik tutur katanya. Tidak boleh bertutur kata kasar, kenceng. Pidato siga bebek kepada rumah. Di mana akar teh? Masalah wal betah lagi. Tutur katanya yang lembut, perempuan solehah mah, tapi jangan dibuat-buat. Semohon nu wajar. Semohon Bu. Lalu apalagi akhlaknya cantik. Akhlaknya cantik, hatinya cantik, dan bodinya cantik. Body. Siapapun lelaki paling resep awewe nu seksi. Nu kumaha nu seksi teh? Nu seksi teh yang proporsional. Walaupun ibu ditakdirkan punya badan besar, tapi proporsional, jelas, membentuk. Nah, maksudnya membentuk, tiasa dibentenkeun mana payun mana tukang. Jangan sampai depan maju, tukang maju. Lewat harapan salaki, lampu parem, cek salaki, mama mana harap. Olahraga ibu, olahraga, hop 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 hop. Nara sehat, nara ngabentuk. Pan urang mah boga anak hiji beuteuh ngalipet hiji, boga anak dua beuteuh ngalipet dua, boga anak 7 bebam bisa umur. Ya, kalau saya boleh katakan itu sudah fitrah juga. Makanya saya menampi istri saya juga termasuk kadinya. Berat ngomongnya, karena memang keturunannya rada besar, bapaknya rada gede, jadi keturunan. Saya sudah komplain, neng betul turun neng. Langsung modalkan, dimodali, beli alat olahraga, beli alat olahraga, yo ku akam yo di pasien alat olahraga. Setiap pada asar, hup. Harapan TV, pan di TV tadi setel, instrukturna hup. Hampir 6 bulan olahraga aja. Alhamdulillah berubah. Bagaimana bisa rubah? Tidak instan, perlu waktu dan proses panjang. Akhirnya saya katakan nih, nu penting neng sehat, nu penting neng hirup. Jadi tidak perlu bebeakan, ikhtiar dengan yang berlebihan, diet sampai ekstrim, pegang, opnamo. Buat apa badan begang barijeng di opnamo wah. Seksi mah yang penting membentuk. Semohon. Jadi ibu punten jangan tersinggung ya kalau yang merasa tergolong itu. Olahraga ibu, olahraga. Lanjut. Tapi bapak-bapak juga harus nampi lah. Karena istri saya sudah melahirkan anak-anak saya.
Jadi betul kieu mah geus konsekuensi. Ridho akang parido. Ridho nage gigi narapet ridho. Ari artis mah, ada artis yang punya suami gonta-ganti, anaknya setiap satu suami satu anak, satu anak. Ata teh manehna kajon seberapa kali ngelahirkeun artis mah boga duit. Olahraga na rutin, teratur dan terarah. Lalu ada juga terobosan sedot lemak. Jadi betul nanti ditojos, sedot lemakna, pakai duit itu teh, pakai duit. Urang mah sedot lemak ente, urang mah lemak cara disedot teh, alakan ditambahan we, olahraga setengah jam, baso semangkok, kumaha betul bisa mundur. Ya paling tidak pokoknya mah sulap KB. Biarkan badan rada maju, tapi yang lain bersih. Gitu ibu. Jangan tidur di roll. Muka pakai masker. Atuh tebetah salah kita. Malah sekarang kan ada perempuan yang tidak sadar. Sedeng-sedeng tertidur pret. Ya begitu. Kalau ditegur punten kan teka kemot. Teka kemot mangan sakali. Coba unggal poe. Kalau ibu merasa mau hitut, tolong jangan dibitukeun heula. Tulang cileun aya salah kitu. Iya mah. Awewe ayana mah lempang harapan salaki berat. Tapi suami yang baik dia bersyukur. Alhamdulillah pamajikan saya sehat, bisa kene hidup. Batur mah geus dioperasi, tak acan diizinan minum dan makan. Selalu ditanya, geus itu encan. Makanya lamun pamajikan hidup, alhamdulillah sehat. Aya nu sok hidup harapan salaki. Dan kalau suami istri tidur dalam kondisi kere, lalu dia hidup, entong dicari. Saya juga ngalaman. Pan saya pulang ceramah paling cepat malam jam 11. Kalau di luar kota jam 3 subuh. Kalau jam 11 langsung mandi abdi mah. Pakai air hangat. Kebetulan di rumah ada shower. Ku Allah mesti siapkeun. Merekna Daldroop. Produk Belanda. Kuat kita teh. Entong pamajikan kudu dandan dari salah kita dandan. Kudu dandan salah kita. Makanya abdi pulang ceramah mandi nyisir. Kajen pamajikan kereke nyisir. Bisi bentang manehna. Semprot make parfum. Produk Arab, brot. Cuma kalau saya mah tidur praktis di kaos oblong jeung di sarung. Tidak pakai piyama, di sarung. Da ajengan di zaman baheula ge di sarung we. Kenapa di sarung? Karena kalau tidur di sarung itu gerakannya efektif. Makanya jangan kaget kalau mun kiai anakna loba wae. Kunaon di sarung. Jadi lamun ibu boga salaki tidur nangis di sarung kudu marti. Sampai di mana bete? Kalau dipandang menyenangkan, lain di sarung bisa. Istri solehah mah kalau dipandang menyenangkan.
Yang kedua, istri soleha, ija amartaha atau atka. Kalau diperintah suami sepanjang tidak melanggar syariat, dia wajib taat. Tapi suami yang soleh tidak pandai tutah-titah kapa majikan, karena istri itu bukan pembantu. Setuju Bu? Aku ping Pak. Bapak-bapak dengan dua Nurin di luar, Bani Seri sorangan. Atas di pibarang kalau buat hayang resep di dia. Serina ke sorangan. Oh batu. Bu, jadi kalau suami memerintah, jangan ada sikap tutur kata yang membangkang. Ibu sedang ngagoreng tahu di dapur, di mana-mana ngagoreng tahu di dapur. Suami manggil, mah, kadia mah, begitu. Kalau ibu biasa dipanggil mama, itu hak suami lah. Mau manggil mama, mami, silakan. Tapi kalau ibu dipanggil mama, mami, itu harus disesuaikan dengan beras yang dimakan. Syaratnya makannya dengan beras Cianjur, Pandan Wangi, Setrasari. Jangan makan dengan beras Rakin. Kalau ke mama, mami, lamun dahar jeung raskin, mak we. Cocok makan raskin mama, mami, momo. Da barudak ayeuna mah can ge nikah geus bebek nanaonan dikituan. Maka dia ibu pernah goreng tahu tidak boleh merasa terganggu. Kemudian ibu mengeluarkan kata-kata yang membantah. Arek naon bapak? Tuh ningali mama karena goreng tahu, pan keur didinya besi tutung. Tuh, sieun tahu tutung salaki dicarekan. Padahal tahu tutung bisa ganti, tempe tutung bisa ganti, salaki tutung nanti. Hese, awewe mah hese. Kalau lelaki mah relatif gampang. Usia berapapun lelaki, kalau ditinggal wafat istrinya, gampang neangan-neangan. Karena di akhir zaman itu Nabi mensitir akan terjadi perbandingan wanita dan lelaki 50:1. Engke lelaki mah jadi barang langka engke teh. Lelaki teh engke di akhir zaman jadi barang langka. Aki-aki ge payung engke. Ayeuna ge geus payung kene. Komo ayeuna mah seueur janda nu ngincer neangan kajen aki-aki nu penting boga pensiunan. Aya begitu. Jadi ngeberi pensiunan. Saya bilang bisa haram pernikahan ini. Kenapa Pak? Karena ibu niatna arek ngeberi pensiunan salaki. Lanjut Bu. Kalau ibu sedang melakukan apapun di dapur, panggil suami, enggak. Cepat komporna matikan. Pan urang masuk salah. Nyai, eta kompor pangleutikeun. Kuduna seuneu. Lain kompor. Si nyai masuk ke dapur mawa batu. Kompor dipekrek. Indungna datang Allah ieu kompor beri leutik ieu pan ku mah tadi ditikan. Pangleutikeun kompor. Harusnya yang dikecilkan itu seuneu lain kompor. Kada ibu dong ditahan seuri teh. Isi ngejepret ya. Da penyakit orang Sunda, lamun aya nu bunyi pret langsung neangan. Saha. Oh gawe orang Sunda mah. Sok neangan nu hitut. Bari jam tara pamih.
Yang ketiga, istri soleha itu, nih, amalkan. Ija gita anha hafijatka fi maliha. Kalau dapat nafkah dari suami, berapapun besarannya, istri soleha mah pinter bersyukur, pandai memanage, sedikit cukup, kalau banyak bisa nyimpen. Tak etak pamajikan soleha mah tara boros. Pengeluaran didasari oleh kebutuhan, bukan nafsu. Lamun geus nafsu ukuranana berapa puluh juta pun beak. Datang ibu ke pasar baru, ningali tiung alus, butuh ente meuli. Meuli teh lamun but, ieu mah tiung geus 20 losin, hayu we ateul. Kudu bola beli tung-tungna beak duit 10 dinten habis. Saya lihat para artis bu, ngeri abdi mah. Waktu beberapa hari lalu ada wawancara sejumlah artis yang istrinya per bulannya itu mencapai ratusan juta per bulan. Termasuk si Sule itu, istrinya tuh 400 juta buat belanja harian itu. 400 juta. Aduh, memang di rumahnya banyak orang. Terus si Andika sama ratusan juta. Tak berat, bawa pemajikan artis mah berat. Makanya abdi mah mau lain dahaya. Moal kuat marabanana. Berat. Jangan kaget kalau artis rumah tangganya relatif tidak abadi, tidak lama. Cerai deh, eta gaya hidup. Apalagi tuh kemarin lalu tuh ada yang bisnis, kemudian stres, tiungna dibuka. Ya tuh, abdi mah tara lalajo infotainment, abdi mah sedang makan, kebetulan istri nyetel, jadi lalajo. Gitu. Lanjut bu. Ibu diberi suami sebulan 3 juta, alhamdulillah. Pandang wajah suami, dipandang nuhun akang nuh. Make hate nuhun 3 kali, nuhun 3 kali, nuhun. Oke, mulih di dia latihan. Harapan kaca. Urang mah kadang-kadang loba pidato. Piraku sakieu akan di baheula teh rumah-rumah. Teu apa lainna segala serba naik. Cing atuh lieur salaki. Tah eta mah sanes solehah nu kitu mah. Nu solehah mah ngahargaan. Alhamdulillah nuhun akang nuhun. 10 tahun rumah tangga anggar 3 juta kene istiqomah. Bari cerik bu nuh. Sedikit cukup, kalau banyak bisa nyim. Aya begitu di dia. Aya naon? Aya nu pidatona. Kesian suami, kemampuannya segitu. Jangan menuntut yang berlebihan. Kalau merasa tidak cukup, makan pakai endog, pakai daging, geus aya kangkung deui. Neangan tempe, iris ipis-ipis, arakandel, pakai tarigu. Cerdas, istri solehah mah cerdas. Gitu ibu. Jangan pidato. Ya sakieu aduh dahar jeung naon gitu. Tempe, iris nu ipis, rendem dina tarigu. Tariguna sing kandel. Itu istri solehah. Kalau mepet-mepet teuing, suami memberi nafkahnya tidak sampai target yang wajar. Kalau makan sodorkan samusing mentung, perulukan kerupuk, banjur kecap.
mangga arek sik-sik cengek mangga bari jeung ambek ieu sok sia akan geunya cek salaki teh mah piraku dahar kerumbu kecap deui atuh mah hayang jeung akang teh malindok ka warung 2 siki kocok sing lembut neangan panggorengan nu panggedena oyam bunting 30 lembar keur sabulan beresan musim mentung tenendok selembar ada endok teh hiber colok ku cengeng banjur kecap gitu istri solehah mah. Nanti suami mau makan bade ngahuap mah ieu teh endok apa kerupuk jawab sing bijaksana rupana mah rupa kerupuk tapi rasana rasa endok bari ini ngomong dina hate tong kadenge dina hate. Yang keempat, istri solehah itu selalu pandai menjaga diri dan kehormatan. Tidak boleh istri, maaf ini ya, yang paling tidak disukai suami, termasuk ibu, tidak menyukai suami ibu di saat melihat istrinya ngobrol dengan lelaki yang bukan muhrim. Paling tidak disukai. Ibu resep teu ningali salaki ibu ngadongeng yang awewe batur. Begitupun suami. Ketika suami ibu tidak ada di rumah, jangan pernah berani-berani menerima tamu laki-laki yang bukan muhrim. Mau siapapun, mau Pak RT, usir, punten Pak. Pun lanjut menuju ayah. Pak RW, punten. Tukang kredit, banjur. Jadi ibu sing pinter diri hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Jadi masing-masing itu ibarat pakaian yang mampu saling menutupi aurat kelemahan. Semohon itu ciri istri soleh teh ada catat amalkeun entong dicatat wungkul da urang masalah ieu teh ngaji teh catat amalkeun teu. Da konsep pengajian mah simak, paham, amalkan. Tak eta. Pahimtum, pahimna, i'malu, amalkeun ku aranjeun. Makanya Nabi Muhammad itu sistem ngajarnya begitu. Jadi satu ayat, paham, paham ya Rasul, amalkeun. Paham, paham ya Rasul, amalkeun. Tak urang ge kitu. Catat, paham, amalkeun. Kajen bari seri-serian oge tapi nyerep ohnya kudu dandan kudu mandi kudu nyisir bila perlu pakai baju seksi kalau mau tidur pakai baju seksi beli baju tuh nu seksi nu transparan tertidur harapan salaki bila perlu pakai legging khusus. Hari urang mah pakai baju carang keur batur, pakai legging keur batur, dorakana gede, salaki teu kabagian, keur salaki sagalana ge, mohon, kayak balik ti dieu meuli legging. Pan istri saya juga punya legging, saya sudah perintah, neng meser legging. Kunaon akang daripada akang ningali legging batur daripada akang lihat legging orang lain langsung dia akang ingin warna apa cari saja corak trio macan karena keremet ada loreng-loreng gitu serem ningalina.
mau. Antum gitu-gitu teuing. Sieun abdi mah. Lady corak trio macan mah sieun. Asal tidur jeung mau. Alhamdulillah. Bisa seri kieu teh. Hese. Urang mah seuri tetap dina konsep ngaji. Teu kaluar di materi. Dan yang serikeun sorangan. Jadi ibu tidak boleh pakai legging di depan orang lain, Kade. Saya waktu ceramah di At-Taqwa, Al-Muttaqin di Gedong Sate, zaman Pak Akhir itu rutin itu, hampir Jumat subuh di jadwal setahun 2 kali, buta ganti mau balikna. Pada satu saat, seusai saya memberi pengajian di depan para jajaran eselon 2, 3, 4, hadir semua dari berbagai daerah Jawa Barat. Pada subuh diwajibkan ku Pak Akhir teh. Ayeuna mah tos teu aya pengajian teh. Kumaha gubernurna. Ayeuna beuki ngaji, aya ngaji, ayeuna teu. Padahal wakilna nu ayeuna teh cucuna kiai. Tapi da kumaha tuh. Saya selesai biasanya kalau udah selesai kan ngopi dulu tuh. Bukan ngopi bahasa Sunda teh ngaleut ya. Silakan naik ke lantai 2, bubur ayam, bubur kacang hijau, segala rupi aya. Selesai kata panitia, Pak Ustaz bade mulia ayeuna moal wios abdi tong dijajab deui. Margi saya ada tugas berikutnya di rumah makan Sambara. Di situ rumah makan Sambara teh dekat Gedong Sate. Kalau saya pulang lagi selama jam 7:15 kan jauh. Sudah. Jadi Bapak balik ke mana enak? Abdi bade olahraga ke Gasibu. Make batik di Kopea. Jalan pagi. Memang atmosfernya beda, Bu. Di Gasibu mah semua teh ngelirik ke abdi. Ieu mah di Kopea dan jeung batik olahraga. Sini urang teh kadang balik ngaji. Lirik. Putaran ketiga ujug-ujug, ieu mah ujug-ujug. Ujug-ujug. Di depan saya ada perempuan pakai celana super ketat. Pokoknya mah sejenis legging lah. Ngebentuk. Siga muni gitu teh. Gedibek. Saya sampai istighfar bari hamdalah. Astagfirullahaladzim walhamdulillah. Di mana wae rezeki. Tapi tentu saja najra'atul ulal laka wasaniyata alaika. Pandangan pertama milikmu. Pandangan berikutnya kalau sudah sadar hindari. Bukan milikmu lagi itu mah. Ari hate mah hayang nganggu. Tapi lantaran boga iman jeung ilmu, ya Allah, kumaha ieu teh? Akhirnya saya minggir ke kanan. Pelankeun manehna ngara ini ti heula. Tapi dari hati teh hayang nuturkeun. Eta juri, kita teh juri. Gitu. Sumohon. Dah hiji teh sekedap deui sing sabar. Nu kadua, kunci bahagia dunia akhirat yang harus dimiliki adalah al-maskanu wasi'un. Memiliki tempat tinggal yang luas. Dalam redaksi lain, baitun wasi'un. Kalau di sini lebih menggunakan kalimat al-maskanul wasi'un. Memiliki tempat tinggal yang luas. Jangan dipikir, jangan sampai dibayangkan rumah luas gede, tanahnya ribuan meter, bukan.
Nabi baginda Rasulullah rumah nate alit. Tetapi beliau adalah manusia yang sangat bahagia dunia akhirat. Jadi apa maksudnya al-maskan wasi'un di sini? Yang dimaksud memiliki tempat tinggal yang luas. Bahagia kedua kuncinya adalah miliki qalbun salimun, hati yang tenang. Lantaran rumah nu dimaksud di dia teh hati. My heart is my home. My heart is my home. Hatiku rumah kade. Bagaimana caranya supaya hati ini tentram? Ala bizikrillahi tatmainul qulub. Banyaklah ibadah ke Allah. Jadi bukan rumah gedung. Komo baheula mah aya acara tim pemburu hantu dulu kan ada di TV. Tim pemburu hantu. Gelut cekek abus botol. Gelut cekek abus botol. Tungtungna eureun eta teh tim pemburu hantu teh eureun. Kenapa eureun? Capek eureun. Disangkana jurig teh saeutik. Jeung pabrik botol teh sabaraha pabrik kudu disiapkeun. Talieur tadi gitu dah. Acara-acara di TV ya, kalau kita tidak punya ilmu terjebak. Awas ini banyak yang menyesatkan akidah. Semohon we Bapak nama. Jadi yang kedua apa Bu? Banyak taat ibadah kepada Allah. Mumpung hirup kene, masih kene ada waktu, banyak ibadah. Komo ayeuna mah keur usum maut. Loba nu maot. Sumohon. Komo keur corona mah si Omikron mah ngan ukur nyerang ke tenggorokan. Kalau si corona mah si neng corona itu nyerangna ke paru-paru si neng corona. Ayeuna indungna si Omikron. Kayak bapana si Omikron. Kayak akhina jeung si ninina. Tanu ngatur teh manehna. Kuluna mah Ramadan teh usum cangkale, ieu mah usum Omikron. Kunaon ibu? Seuri teh aya sisana. Dan keluar kabeh. Aya jamaah aduh Ustaz cangkel pipi beuteung nyeri. Jadi yang kedua apa Bu? Banyak taat ibadah kepada Allah. Itu yang dimaksud al-maskanu wasi'un. Jadi harus banyak ibadah kepada Allah agar hati ibu tentrem. Nah yang ketiga, kunci bahagia yang ketiga, al-jarul solihu, miliki tetangga yang soleh. Kalau cari tempat tinggal, culang cileung heula lingkungan. Lamun urang ditakdirkeun gaduh tetangga soleh, regreg. Tetangga yang soleh mah tingkat kepeduliannya tinggi. Kalau punya oleh-oleh sok inget ka urang. Dan itu yang saya lakukan. Pan abdi mah kalau pulang ceramah menang we kresek. Menang we. Biasanya gitu. Duka di dia bayu. Komo ceramah ke lemur mah terakhir di Bumbulang tuh. Kemudian di Buah Dua Sumedang. Abdi mah ceramah teh gunung, leuweung, gigir laut, diider ku abdi. Allah nu miwarang teh teu sadaya jalmi tiasa udar-udar Jawa Barat. Abdi mah melalui dakwah keliling, teu kudu pula pilih ceramah mah. Aya nu ulam berangkat sehat, berangkat. Tapi sekarang umat semakin berani kalau ngundang ceramah keluar kota teh dengan alasan ngarah regreg.
Pak Kiai lamun ke Ciamis di daerah Cijulang kersa mangga badai ke Ciamis badai ke Cipait mangga. Kadang-kadang sok banyak nunaros kedah sabaraha budgetna. Di satu sisi saya senang mendengarnya, di satu sisi tergoda iman. Saya katakan entong tu nyatanya nukarari tu kuring lain penyanyi dangdut. Saya bukan dalam pokoknya nama jemput antar jemput kuring gitu sok jemput abdi. Tapi kekeh nanya wae yes nu hajat cenah hoyong terang lamun didinya nanya wae bere nu gede. Mahulang digitukan mah. Padahal masih ngerti. Bilih ibu, ayo mulem abdi kalemur ibu, tong tu nyatanya sing ngerti. Ayo orang Garut mah abdi paling jauh Ciklet, Bungbulang, Pamungpep. Ngeri perjalanan lagi. Abdi tidur di mobil kata 5 kali lilir. Geus dugi teu acan. Geus dugi teu acan. Bulak belok turun naik, bulak belok. Duh, lewat leuweung segala rupa. Aduh, ieu teh. Gimana ieu teh? Jauh-jauh teuy. Tapi nikmat ningali jamaah penuh. Jeung aya we nu heran. Ketingali bila aku kuring ceramah bari peureuh ketingali mohon balik deui pakai ayo komentar awewe deui wae sampai di mana biasanya tetangga yang baik yang soleh. Tapi kalau ibu punya tetangga yang tidak soleh, sing sabar. Sumber mata pipasean, ningali urang meuli motor anyar, manehna pidato. Piraku, maknya buah-buah sigana. Kalau sudah ada kata-kata sigana, geus deukeut kana fitnah. Sigana. Tara sigani, sigana we. Sigani mah bagus. Ya adina sigani teh. Ngintip di hordeng, tetangga punya motor baru, ngintip. Bari ngomong sorangan, piraku, maknya buah-buah sigana. Napasnya teh pada ruguh, jantung berdetak kencang, darah naik, asam urat kambuh. Tidak boleh begitu tetangga mah. Ibu kalau jadi tetangga teh sing soleh. Tetangga beli apapun katakan ngiring bing. Make hati ngiring bing. Teu meunang make huntu. Paling sulit sportif melihat kemajuan orang lain itu paling sulit. Umum nama sok loban nyeri. Tetangga yang soleh nikmat yang besar. Ada rezeki masihan. Ibu pulang kampung di Garut jangan lupa mawa dodol. Orang Cisewu jangan lupa mawa cangkaleng jeung mawa gula kawung. Kirim ke tetangga. Yeuh abdi nembe mulih di Garut, yeuh aya dodol, beres sapisin. Ibu tidak suka yang manis-manis karena punya penyakit diabetes. Ibu jangan pidato, nanaonan sia. Teu nyaho aing teh diabetes. Tetangga yang baik bukan begitu. Ibu tampi nuhun, hargai nuhun. Manehna indit. Bagikeun ka santoli piceun. Aku dodol bere ka nu resep.
Saya dulu pernah dari jamaah, dia punya mitoha orang Indramayu, pulang kampung sampai ke Bandung, ngirim sakresek mangga garade. Lalu dia bilang, Ustaz, ieu kanya abdi ka Ustaz. Saya buka, aduh, nuhun. Tilu kali. Nuhun. Tapi maaf Ustaz, itu harus dipeuyeum heula. Mangga. Senangkan dia. Mangga. Dipeuyeum tilu poe teh asa. Asa. Dugikeun hari ke-7 kana kapeo. Si mangga teh can kolot. Ngan gedena wungkul. Ketemu lagi di masjid subuh teh, Ustaz, kumaha raos? Temenang jujur. Raos ngabohong nyenangkeun batur menang. Raos. Bari jam jerahan teh hasum. Hasum sia. Menang jujur ibu, siapa yang termasuk? Anas main big boy, malena kapok mengirim leh, pakai kalimat saya bisa saya, kapayunnya kudulan aku. Nya, bapak pakai kapayunnya hayang kau besar. Ustaz kudu anu asana mandingan kosana teh salah. Terakhir Bu, al-markabu sari'un, memiliki kendaraan yang cepat. Dalam hadis lain, al-markabun hani, jadi kendaraan yang nyaman, maksudnya kendaraan yang baik. Apa? Alphard atau sedan yang mahal? Bukan. Nuka opat mah maksudnya kendaraan yang cepat teh pinter silaturahmi. Nah gitu kuncinya. Lamun ibu pinter silaturahmi, banyak dulur, barokah hirup. Itu yang menyenangkan. Man ahabba ayabsutallahu fir rizqi wa yunsa'alahu bi asarrihi bal yasil rohimah. Siapa yang ingin rezekinya melimpah, siapa yang ingin umurnya barokah, banyak-banyak silaturahmi, pinter bergaul, banyak dulur. Satu musuh terlalu banyak ketimbang 1000 kawan. Ibu boga musuh hiji we heureun dunia teh. Ini ke kanan bisi didinya manehna, ke kiri manehna didinya. Tungtungna teu ka mana? Gitu. Tah sakitu we ti abdi. Margi tos siang bilih capeun abdina. Mulia sing janten ilmu nu manfaat, sing barokah dunia akhirat. Ibu bapak sadaya sing disehatkan lahir batin. Di saat kita kembali menghadap Allah sing kenging derajat husnul khatimah. Rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.